муносибатҳои дӯстона ва оғози ҳамкориҳои судманди гуногунҷанбаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо давлати Қатар, ки аз пайвандии бародариву дӯстии сарони ин ду кишвар маншаъ мегирад, 13 декабри соли 1994 дар қояи аҳднома дар бораи дӯстӣ ва ҳамкорӣ оғоз гардидааст. محور اصلی روابط تاجیکستان و قطر و همکاری‌ها در ساحه سیاسی و اقتصادی، تجارتی و سرمایه‌گذاری، فرهنگی و تکنیکی، سیاحی و ساحه‌های دیگر تشکیل می‌دهند. سیاست خارجی جمهوری تاجیکستان بعد به دست آوردن استقلالیت ملی خصوصیت نو به خود کسب کرد و وابسته به منفعت‌های دولتداری ملی راه اندازی می‌شود و در دوام استقلالیت جمهوری تاجیکستان با کشورهای جهان غرب هم با کشورهای شرق مسلمانی و هم با کشورهای شرق نزدیک همکاری‌های دیپلماتیک خود را برقرار نمود و این تجربه یکی از مکتب‌های دیپلماتیای نوین جمهوری تاجیکستان میباشد و در دوام همکاری‌های دیپلماتی با کشورها ما همچنین همکاری‌های با کشورهای حاشیه خلیج فارس داشتیم و خصوصا با کشوری دولت قطر که همکاری با این کشور یکی از سمت‌های سیاست جمهوری تاجیکستان میباشد و همکاری با این کشورها نمودن هم از نگاه اقتصادی و هم از نگاه سیاسی بسیار مهمی باشد. در ابتدا همکاری دو جانبه بین جمهوری تاجیکستان و دولت قطر در آن است که همکاری ابتدا و منبع و منشأ آن از همکاری دوستی انسانی سرچشمه میگیرد. بنابراین در برابر همکاری دوستی و انسانی میتواند همکاری دو جانبه بین کشورها و قوم و ملت ها باشد. بنابراین همچنان که سیاست خارجی جمهوری تاجیکستان همچون سیاست درهای گشاد یاد می شود با تمام کشورهای دنیا که همچون علاقه دوستانه و بی‌غرضانه داشته باشند، ما هم می توانیم در این چارچوب با آن کشورها همکاری داشته باشیم و از زمان وقتی که جمهوری تاجیکستان استقلالیت دولتی خود را به دست آورد از سال 1994 در ابتدا جمهوری تاجیکستان با دولت قطر همکاری دوستانه و رابطه‌های دیپلماتی خود را آغاز کردند. باید قید نمود که 6 می سال 2007 پس از سفر رسمی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان به دولت قطر و تابستان خود همان سال سفر رسمی جوابی امیر دولت قطر به جمهوری تاجیکستان در تاریخ مناسبت‌های دو جانبه میان این دو کشور به هم دوست و برادر صحیفه نو گشوده شد، زیرا در زمینه این دو سفر پایه حقوقی شرطنامه‌ای مناسبت‌های همکاری‌های دو جانبه به میان آمده تا کنون در دایره ملاقات و مذاکره‌های میان ریاست عالی این دو کشور چند سازشنامه همکاری‌ها به امضا رسیدند. از جمله سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت دولت قطر عاید به همکاری‌های اقتصادی، تجارتی و تکنیکی 6 می سال 2007، سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت دولت قطر عاید به تشویق و حفظ متقابله سرمایه‌گذاری 6 می سال 2007، یادداشت تفاهم بین وزارت کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان و وزارت کارهای خارجی دولت قطر 6 می سال 2007، یادداشت تفاهم بین پالاتای سودا و صنعت جمهوری تاجیکستان و پالاتای سودا و صنعت دولت قطر 6 می سال 2007، یادداشت تفاهم در خصوص بستن سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت دولت قطر عاید به علاقه هوایی 16 январи соли 2008، سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت دولت قطر عاید به هوسمندکنی و کفالت سرمایه‌گذاری 25 آگوست سال 2011. این چنین 4 سند همکاری در ساحه‌های سرمایه‌گذاری، سودا، پرورش زنبور عسل و چاره‌داری بین مقامات‌های دخالدار دو کشور به امضا رسیدند که مورد پیگیری قرار دارند. اساس رابطه‌های بین جمهوری تاجیکستان و دولت قطر از سال 2007 از ماه می سال 2007 است که اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم پرزیدنت کشور امامعلی رحمان و دولت قطر یک سفری رسمی داشتند و این چنین سفری جوابی امیر خود قطر در همین سال 2007 به شهر دوشنبه پایتخت جمهوری تاجیکستان سفر داشتند آغاز میگیرد و در آن یک چند سازشنامه ها و یادداشت ها به امضا رسید که عبارتند از سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت دولت قطر عاید به
иқтисод ва савдо ки бисёр муҳим барои ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. чӣ гуна ки зикр кардем, давлати Қатар яке аз сарватмандтарин кишвари дунё ба ҳисоб меравад. метавонанд дар ин созишнома байни ҳамдигар корҳое дошта бошанд ки то ҳол ин имкониятҳоро мо ба анҷом расонида натавонистем. гуфтан ба мард аст ки барои таҳкиму густариш бахшидани ҳамкориҳои дӯстона давлати Қатар моҳи ноябри соли 2012 сафоратхонаи худро дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе боз намуд. ҷумҳурии Тоҷикистон низ бо вусъат ва густариш ёфтани робитаҳои дӯстона намояндагии дипломатии худро моҳи майи соли 2013 дар шаҳри Давҳа пойтахти ин кишвар ифтитоҳ намуд, ки дар таҳкими бештари равобит ва густариши ҳамкориҳои тарафайн заминаи устувор гузошт. бояд гуфт ки давлати Қатар аввалин кишвари арабие мебошад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон сармоягузорӣ намуда самараи татбиқгардии онҳо лоиҳаи диёри Душанбе ва калонтарин масҷиди ҷомеъ дар Осиёи марказӣ сохта шуда истодааст, ки шаҳодати ин ҳама рӯз то рӯз боло рафтани гардиши мол миёни ин ду кишвар мебошад. лоиҳаҳое ки татбиқ шуданд, ин диёри Душанбе мебошад ки бо сармоягузории Қатар, ки диёри Қатар як бинои хуб ва замонавии диёри Душанберо бунёд карданд ва инчунин як масҷиди ҷомеи бузурге ки дар Осиёи марказӣ ҳамто надорад. ин ҳам ба сармоягузории давлати Қатар буд ки ҳаҷми он ба 300 миллион доллари амрикоӣ мерасад ва метавонад дар оянда боз ҳам имконияти зиёд дошта бошад байни робитаҳои дипломатикӣ. сафоратхонаҳои ҳар ду кишвар ифтитоҳ гардиданд, метавонанд дар дигар соҳаҳои иқтисодӣ, кишоварзӣ, тиҷоратӣ ҳамкории судманд дошта бошанд. ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлати Қатар дар доираи созмонҳои ҷаҳониву минтақавӣ, махсусан Созмони Милали Муттаҳид, Созмони Конфронси Исломии манфиатҳои байни ҳамдигарии худро ҷонибдорӣ намуда ба хатару таҳдид дар кишварҳои осиёӣ, бахусус масъалаи терроризму экстремизм, муомилоти ғайриқонунӣ маводи мухаддир, вазъияти нооромии Афғонистон ва дар дигар масъалаҳо мавқеъгириҳои муштарак доранд. дар доираи созмонҳои байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон бо давлати Қатар, дар доираи Созмони Милали Муттаҳид, дар доираи Созмони ҳамкории исломӣ ки қаблан Созмони Конфронси Исломӣ буд ва инчунин Созмони ҷаҳонии савдо ки ин ҳам як созмони бузурге ки метавонад ҳамкории дуҷонибаро тақвият бахшад мебошад ва инчунин он мушкилоте ки дар Ховари Миёна ва ҳамчунин ба кишвари ҳамсояи мо Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ки дар ҳолати нооромӣ ва носуботӣ қарор дорад, метавонанд барои сулҳу субот таъмин кардан Ҷумҳурии Тоҷикистон бо давлати Қатар дар доираи муштарак дошта бошанд, як фикри муштарак дошта бошанд ва инчунин барои аз байн бурдани маводи мухаддирам инҳо ҳам як фикр ва идеяи муштарак доранд дар ин соҳа. ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлати Қатар дар идомаёбии муносибатҳои ҳастанаи худ метавонанд ки аз зарфиятҳои дигар ки ҳанӯз миёнашон мавриди истифода қарор нагирифтааст, барои расидан ба ҳадафҳои дар пеш гузошта аз он истифода баранду муваффақ гарданд. ҳамчуноне ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳоли рушд қарор дорад, имконият ва зарфиятҳо ба итмом нарасиданд. метавонад дар дигар соҳаҳо ҳам ҳамкории хубе дошта бошем, чӣ гунае ки қаблан зикр кардем, содир кардани меваи хушк ва ҳамкорӣ дар соҳаи занбури асал ва ҳамкорӣ дар соҳаи саноати сабук ва вазнин. инчунин яке аз бузургтарин заводи алюмин дар давлати Қатар вуҷуд дорад ки метавонад ҷумҳурии Тоҷикистон бо давлати Қатар ҳамкории хубе дошта бошанд байни корхонаи бузурги алюминии ҷумҳурии Тоҷикистон ва корхонаи бузурги алюминии давлати Қатар. ва инчунин мо шумо мушоҳида мекунем ки бештар клубҳое ки дар Аврупо фаъолият мекунанд, клубҳои футболӣ, аксари онҳо бо сармоя ва сармоягузории давлати Қатар аст ки ҳатто дар худи либосҳои онҳо ва дар худи майдонҳо ҳатто давлати Қатар
навишта шудааст. Бинобар ин пешниҳод карда мешавад ки давлати Қатар метавонад барои сатҳи баланд бардоштани футболи тоҷики худи кишварҳои аврупоӣ аллакай хеле рушд карданд, метавонад сармоягузори хуб бошад ва дар оянда футболи тоҷика метавонад ба мисли футболи аврупо рушд кунад. Азбаски Тоҷикистони мо бисёр манзараҳои зебову сайёҳӣ дорад. Агар мо бо стандартҳои замонавӣ ҳамин маконҳои сайёҳии моро бо стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ намоем, мо метавонем ки ҳамкориҳои мо با همین کشورها و دولت قطر و در اون با کشورهای جهان مثلا گسترده‌تر و بیشتر شود. دولت قطر میتواند در مناسبت دیپلماتی و همکاری دوجانبه در ساحه‌ای که مثل شبکه جهاننمای ما با شبکه جهانی الجزیره همکاری داشته باشد که سال 1996 افتتاح یافتگی است در شهر دوحه پایتخت دولت قطر. برای رشد و نموی خود شبکه جهاننما هم یک تکانی جدی میبخشد و میتواند این هم در سطح بین المللی نشان دهد. رابطه با کشورهای عموما کشورهای خلیجی عرب و با کشور قطر ما میتوانیم که از بس که این کشور از لحاظ اقتصادی بسیار امکانیت های زیاد دارند و در طول چند مدت، یعنی که بحران های اقتصادی که مثلا سال 2008 در جهان رخ دادن، مثلا همین کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس و خصوصا دولت قطر به اقتصاد اینها یگان صدمه جدی وارد نشد. ما میتونیم که مثلا در آینده از اون سیستم اقتصادی که مثلا دولت‌های خلیج و همین خصوصا دولت قطر دارد، ما مثلا سیستم اقتصادی و سیستم بانکداری اینها را بیاموزیم و از اینها استفاده کنیم. در مجموع میتوان گفت که یکی از سمت‌های اساسی سیاست خارجی جمهوری تاجیکستان را تحکیم همکاری‌ها با کشورهای خلیج فارس، مخصوصاً همکاری با دولت قطر تشکیل می‌دهد. زیرا دولت قطر یکی از کشورهای رشد کرده جهانی میباشد که صادرات کننده نفت و گاز در بازار جهانی شناخته شده است. از این رو تاجیکستان در همکاری با این کشور میتواند برای رسیدن به جامعه متمدن و هدف‌های در پیش گذاشته خود موفق گردد.